Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi al-mufarrijul kurub wal munawwirul qulub. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin al-habibil mahbub wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yawmin nusur. Allahumma salli wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه خديمنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد معاشر الحاضرين والحاضرات dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, khusus guru kita bersama yang kita muliakan Fadilatul Habib Umar Rafiq bin Ali bin Hamid. Dan panjangkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah panjangkan umur beliau dalam keadaan sehat walafiat, dalam taat dan taqwa. Allah mudahkan segala urusan beliau, Allah angkat segala penyakitnya beliau, dan insyaallah di akhirat kelak kita bisa berkumpul bersama beliau insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga orang tua kita Al-Ali bin Muhammad Al-Jufri, ata'ana Allah bituli hayatih wa balagha kullama raja fi sihatin mu'afiyah. Amin. Begitu juga Al-Haj Agus Ramaduddin yang telah memberikan kita fasilitas di tempat ini, insyaallah menjadikan ganjaran buat beliau, dan insyaallah ini tempat menjadi wadah ditegakkannya syariat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqafatul habaib dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang hadir di tengah-tengah kita, insyaallah Allah panjangkan umur beliau dan mudahkan segala urusan beliau, baik itu urusan dunia maupun urusan akhirat insyaallah. Ma'asyiral hadirin wal hadirat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kita hadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini mempertemukan kita kembali berkumpul bersama-sama di dalam majlis Jalsatul Isnin. Bersama-sama kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersama-sama kita membaca sejarah geografi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah lain bahwasannya ketika seseorang membaca sejarah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak Sayyidina Muhammad, tingkah laku daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehidupan beliau tidaklah lain merupakan salah satu cara untuk menanamkan di dalam hati kita, untuk memupuk di dalam hati kita kecintaan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwasannya ketika seseorang membaca sejarah Sayyidina Muhammad SAW, mengenal, maka akan ada rasa timbul di dalam hati orang tersebut kerinduan untuk menjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana Al-Imam Ahmad Al-Balawi, beliau dididik tarbiyah oleh ibunya untuk mencintai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk rindu kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari
beliau dikatakan oleh ibunya, ya Ahmad, bahwasannya engkau bukanlah anakku. Ini merupakan ada tarbiyah, didikan orang-orang terdahulu. Ibu-ibu terdahulu itu menginginkan anak-anaknya, bahwasannya anak-anak mereka ingin menjadi orang-orang yang dekat sama Allah, orang-orang yang dekat sama Nabi Muhammad SAW. Imam Ahmad Badawi salah satunya seorang imam yang dididik menjadi imam besar yang berhasil dikarenakan oleh ibunya. Pada suatu hari beliau dikatakan oleh ibunya, ya Ahmad, engkau bukanlah anakku. Bagaimana perasaan seorang anak ketika tidak diakui oleh ibunya? Kita pun juga kalau seandainya ibu kita mengatakan kepada kita, kau bukan anakku, padahal kita adalah anak dari ibu kita. Tapi Imam Ahmad Badawi juga dikatakan oleh ibunya, wahai Ahmad, kau bukanlah anakku. Ya ibu, katanya, aku ini adalah anakku ya ibu. Tidak, kata seorang ibu tadi, engkau akan aku akui sebagai seorang anak kalau seandainya engkau telah memimpikan Nabi Muhammad SAW. Kemudian Imam Ahmad Badawi menyatakan, wahai ibu, bagaimana saya akan bermimpi dengan Nabi Muhammad SAW? Caranya bagaimana wahai ibu? Ikthirus salat ala Nabi Muhammad. Perbanyaklah engkau bersalawat pada Sayyidina Muhammad SAW, maka engkau akan bermimpi Nabi Muhammad SAW. Kemudian Ahmad Badawi, beliau bersalawat dengan Nabi Muhammad SAW sebanyak-banyaknya sampai mendapatkan ru'yah, mimpi ketemu Rasulullah SAW. Beliau menyatakan kepada ibunya, wahai ibu, sekarang aku sudah menjadi anakmu. Kenapa kata ibunya? Karena aku telah melihat bermimpi dengan Nabi Muhammad SAW. Ibunya menjawab, engkau tetap bukan anakku. Wahai ibu, syarat yang kau berikan sudah aku penuhi. Aku telah bermimpi dengan Nabi Muhammad SAW. Kemudian ibunya mengatakan, kalau seandainya engkau bertemu dengan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan bangun, dalam keadaan langsung berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, maka engkau akan menjadi anak. Wahai ibu, bagaimana caranya? Ikthiru salat ala Nabi Muhammad. Perbanyaklah engkau bersolat pada Nabi Muhammad SAW, maka engkau akan melihat wajah yang indah, wajah Nabi Muhammad SAW. Imam Ahmad Badawi terus bersolat pada Sayyidina Muhammad SAW, memperbanyak lagi salawatnya kepada Nabi Muhammad SAW sampai beliau melihat langsung, berjumpa langsung dengan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan bangun, dalam keadaan sadar. Kemudian beliau menyatakan, datang lagi kepada ibunya, wahai ibu, aku sudah ketemu dengan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan sadar. Kata seorang ibu tadi menyatakan, sekarang engkau adalah anakku. Ini merupakan apa? Tarbiyah, didikan orang tua terhadap anak. Begitu juga banyak para a'imah seperti Imam Syafi'i, Al-Imam Al-Haddad. Mereka dididik oleh ibunya, yang mana ibunya merupakan madrasatul ula. Madrasah yang pertama itu adalah seorang ibu. Ibu yang mulia, ibu yang faham dengan syariat Nabi Muhammad SAW, maka mereka akan mendidik anaknya supaya anak tersebut lebih dekat kepada Allah, supaya anak tersebut lebih dekat kepada Sayyidina Muhammad SAW. Bahwasannya perkumpulan kita seperti ini juga salah satu cara untuk memupuk agar kita menjadi rindu kepada Sayyidina Muhammad SAW, lebih dekat
lagi kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Imam Ali bin Muhammad bin Husain Habsyi berkata taswiqan lis-sami'in, bahwasanya dibacakan salawat pada Sayyidina Muhammad, dibacakan sejarah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita dengar ini untuk apa? Merangsang kerinduan kita kepada Sayyidina Muhammad, kecintaan kita kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sering kita dengar dari para ulama-ulama ataupun dari para kiai maupun ustaz yang mereka menceritakan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat diri kita merinding, membuat diri kita rindu ingin berjumpa dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membayangkan wajah beliau yang indah, yang ganteng, yang sempurna, al-insan al-kamil Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya teringat dari salah satu masyayikhina, guru-guru kita pernah menceritakan ketika beliau membaca dari sejarah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bentuk tubuh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kuat, yang kekar, tapi Rasulullah mempunyai tangan yang lembut, lembutnya itu seperti kapas. Dikatakan lebih lembut daripada kapas. Dari salah satu guru ini memikirkan bagaimana badan yang kuat, yang tenaganya besar, kekuatannya seperti baja, tapi mempunyai tangan yang lebih lembut daripada kapas. Karena ini adalah sesuatu yang kontra. Sampai guru tersebut memikirkan setiap harinya, sampai beliau berjumpa dengan Sayyidina Muhammad SAW di dalam tidurnya, dan beliau bermusafahat, bersalaman dengan Nabi Muhammad SAW. Beliau menyatakan benar bahwasannya tangan Sayyidina Muhammad SAW lembut daripada sekapas. Ini berkat apa? Berkat mendengar, memikirkan tentang Nabi Muhammad SAW sampai apa? Terbawa tidur, bertemu, bermimpi dengan Nabi Muhammad SAW. Bahwasanya majlis-majlis kita yang sekarang ini merupakan salah satu cara mendekatkan diri kita kepada Sayyidina Muhammad SAW. Terbawa di dalam kehidupan kita sehari-hari, tingkah laku kita selalu mengikuti Sayyidina Muhammad SAW. Sebelum tidur kita membaca salawat Sayyidina Muhammad SAW, memikirkan wajah beliau yang indah, yang mulia, nikmat. Akhirnya apa? Allah berikan orang tersebut bisa bermimpi dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah SWT memberikan pandangan kita, mata kita. Allah tidak harapkan memandang wajah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan pandangan tersebut sebelum kita meninggal bisa melihat wajah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di akhirat kita berkumpul dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.